Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Лев Кураков академике халалласа ӳкернӗ фильма пахаларӗҫ. Унӑн авторӗ тата режиссерӗ манӑн ӗҫтеш Алексей Енекин журналист. Пултарулӑх ушкӑнӗ Лев Пантелеймоновичӑн пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне туллин кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Лев Кураков яланах пысӑк ӗмӗт-тӗллевпе пурӑннӑ, вӗсене пурнӑҫа кӗртессипе ӗҫленӗ. Сӑмах май, фильмра ҫакна лайӑх сӑнланӑ. Ӑна ӳкернӗ чухне автора Лев Пантелеймонович пулӑшса пынӑ. Фильм мӗнле пулнипе вӑл кӑмӑллӑ пулнӑ. Анчах хатӗрлесе ҫитернӗ ӗҫе курса хаклама тӳр килмен. Лев Кураков пурнӑҫран пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче уйрӑлса кайрӗ. Вӑл 77-ре пулнӑ. Монтаж вӗҫлениччен эпир ӑна чӗнтӗмӗр, пӑхрӗ вӑл, курчӗ. Архивран илнӗ картинӑсене кӗртетпӗр. Чӑваш патшалӑх университечӗн преподавателӗсем унта лараҫҫӗ. Ку вилнӗ, ку та кайнӑ пурнӑҫран. Эх, шелмелли ҫынсем тет. Содержани пирки те манса каять ҫав вырӑнта. Нумай та вӑхӑт иртмерӗ, презентаци туса ӗлкӗреймерӗмӗр. Вӑл та уйрӑлса кайрӗ. Фильм хатӗрлесси пысӑк ӗҫ. Ӑна ӳкерме, монтаж тума икӗ ҫул кирлӗ пулнӑ. Унсӑр пуҫне архиври видеоматериалсемпе чылай вӑхӑт ӗҫленӗ. Лев Кураковпа ҫыхӑннӑ кашни кадра тӗпченӗ. Унсӑр пуҫне Алексей Енейкин час-часах унпа районсенче иртекен уявсене тухса ҫӳренӗ, Тутарстанпа Мари республикисенче те пулнӑ. Лев Пантелеймонович нацисем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетессипе нумай ӗҫленӗ. Шкул ачисемпе, студентсемпе тӑтӑшах курнӑҫнӑ. Тӗрлӗ енлӗ те пултаруллӑ ӑсчах, экономист, академик, патшалӑх деятелӗ пулнӑ. Хамӑн ӑнланӑва, хамӑн туйӑмсене пӗтӗмпех ҫак фильмра кӑтартас терӗм. Кам вӑл халӑхшӑн Кураков? Вӑл чӑнах та пулса тухрӗ унӑн пӗтӗм пурнӑҫне пӗтӗмлетекен фильм. Пурнӑҫ йывӑрлӑхне пӑхмасӑр кӗрешсе хӑйне хӑй ҫын тунӑ чӑн-чӑн ҫын. Хӑйне ҫын туни кӑна мар, ытти ҫынсене пулӑшса вӗсен кун-ҫулне ҫӑмӑллатас тенӗ, ял ачине аслӑ пӗлӳ парас тесе тӑрӑшнӑ. Фильм Лев Кураковӑн пурнӑҫӗпе ачалӑхранах паллаштарать. Ӑна курма пынисем академик пирки чылай ҫӗннине пӗлнине каларӗҫ. Кураков ӗҫӗ-хӗлӗ ҫав тери курӑмлӑ, ҫав тери уҫӑмлӑ ҫуталса-ҫуталса пычӗ. Вӑл, паллах, ҫакӑ кинофильма ӳкернӗ питӗ пултаруллӑ пултарулӑх ушкӑнӗн ӗҫӗ пулчӗ. Эп ҫав тери пӑлхантӑм, мӗншӗн тесессӗн кун пек документаллӑ фильм эп хальлӗхе никамӑнне те курман-ха. Питӗ тӗрӗс кӑтартнӑ. Вот вӑл мӗнле пулнӑ, вӑл ӗҫре мӗнле ӗҫленӗ, килте мӗнле пулнӑ, хӑй мӗнле пулнӑ, ҫавсене питӗ тӗплӗн кӑтартса панӑ. Вӑл шӑп ҫавӑн пек ҫын пулнӑ. Вӑл мӗнле ун пек кӑтартма пулать пӗлместӗп. Ҫавӑншӑн сире питӗ пысӑк тавтапуҫ. Ҫак фильма ӳкерсе пире кӑтартнӑшӑн. Пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк парне, пирӗн, особенно пирӗн ҫемьешӗн. Пирӗн ҫемье Лев Пантелеймоновичсен ҫемйипе туслӑ пурӑнса эпир кӳршӗ ялтан. Ҫак кинона курнӑ май ҫакӑн пек шухӑш ҫуралчӗ. Хам пурнӑҫра мӗнле пысӑк ӗҫ тума пултарнӑ-ха эпӗ? Хам пурнӑҫ ман ҫителӗклӗ ырӑ ӗҫсем туса тума пултарни ҫителӗклӗ вӗсем тесе питӗ ҫамрӑк шухӑш ҫуралчӗ. Ҫавӑнпа та никама та ҫак залта ларнӑ ҫынсене ҫак кино мӗнсӗр шухӑшсӑр хӑвармарӗ. Лев Кураковӑн юлашки пархатарлӑ ӗҫӗ республикӑри халӑхсен туслӑхӗн ҫуртне юсаса йӗркене кӗртни. Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ наци ҫыннисем валли пӗрле пухӑнма, халӑх пултарулӑхӗпе паллаштарма ятарлӑ вырӑн пултӑр тесе тӑрӑшнӑ вӑл. Питӗ нумай вӑй хучӗ вӑл ҫак туслӑх ҫурчӗ хитре пулассишӗн. Унӑн ӗҫлемелли лайӑх условисем пулччӑр тесе вӑл хӑй дизайнер пулса, хӑй веҫ хӑйӗн кӑмӑлӗпе ҫаксене вӑл веҫ хӑй мӗн турӗ, лайӑхлатрӗ фильмсене пурне те. Лев Кураков пирки фильма Чӑвашкино киностудийӗн ушкӑнӗ хатӗрленӗ. Видеона Артур Галкин оператор ӳкернӗ. Монтажне пирӗн ӗҫтеш Чӑваш Ен телерадиокомпани режиссерӗ Карина Петрова тунӑ. Халӑх туслӑхӗн ҫурчӗ умӗнче ҫитес вӑхӑтра академике халалласа палӑк лартӗҫ. Ӑна хатӗрлес ӗҫ пуҫланнӑ ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Наталья Егорова, Карина Петрова, Виктор Степанов.